Sam Hart. Lle gan o'i flaen ac y basi Clark. Clark ar groesiad gat Josh Amis. Arbeniad yn fflachio i bio'r postyn pella. Oedd nhw'n bell o'r nod. Darlington yn cael ei ddal yn y cwrt Cosby. Gyfle i Howard roed y Flint ar y blaen. Ond mae o roi ti sgwar i Josh Amis. A enillodd y bel yn y cwrt Cosby. Smonach llwyr gan Darlington. Howard ar draws Amis. Dwi'n methu fanna. Pedwarydd o'r tymor i'r ymosodwr. Maher, Jones, Amis lawr yr asgell dde. Amis, dio ddim yn cam sefyll. Ceisio ymdi Bay Smith, mae Bay Smith mewn y cwrt Cosby. Josh Amis, cyfle mael. Arbediad o didog gan Mike Jones, sefyll yn gadarn. Bradley, Howard ac amser i droi yng nghanol y cae. Amis, dio ddim yn cam sefyll. Mewn y cwrt Cosby. O amgylch y golwr, mae thynnu nôl. Na, dio ddim gwaith da gan Smith. Cyfle arall cael ei wastraffu gan y Flint. 3 munud o'r hanner cyntaf weddill. Hart tuag at y postyn pella. O, mae mewn, na, mae yn wan. Gwirthiol gan Josh Green ar y postyn. A rywsyd neu gilydd i rosodd hwnna allan. Fo mo bod i sgorau gol gyntaf yn Uchengrair Cymru. Ond yn ôl Josh Green i ddweud na. Sam Hart. Clark rwan. Tom ar ôl Ton. A mae i Josh Amis arbeniad. Sut tyrradd ar wedi methu hwnna hefyd. Conor Howard. Yna le gan Bradley i'r dde. Cyfle'n dibio i Edwards mlaen a i Conor Howard. Rwan mae'n gyfle mael. Unwaith eto. Michael Jones yn sefyll yn gadarn. Howard yn troi. Yn gynsodli. Dan bwysau gan Darlington ar y mil o cwrt Cosby. Mae yn y cwrt Cosby. Ceisio ymwneud Bay Smith. Mae heibio i Smith. Athyn ni'n ôl i Alex Jones. A unwaith eto yn wirthiol. Ar golwr Mike Jones yn nadu y Flint dyblu mantais. Jones. Mlaen i Bradley. Bradley. Bron o'n cael ei faglu unwaith eto. Mae dal ar meddiant. Chwrwch ymlaen mae'r dyfarnwr. Bradley mlaen i Josh Amis. Rwan yn y gyfer yma'r ail. Oes ma na. Josh Amis yn dyblu'r fantais. Sgwrau ail gol o'r tymor. A mae yna ffrwgwd ar ymyl y cwrt Cosby. A mae pawb heblaw Ryan Woods yn ei chanol i. Mi o'n dacl hwyr ar Bradley. Nath y reol fantais gael ei chwarae yn wych gan y dyfarnwr ar bas yn berffaith i lwybr Josh Amis a Toma. Doedd yma methu. Darlington sy'n cael cerdyn melyn. A mae dacl i ddechrau cwchwn. A wedyn, mae'n cael ail gerdyn melyn. Mae noson Alex Darlington yn mynd o ddrwg i waith. Maher chodi dros y mur amddiffynol. O didog i gornel ychar hwyd. Dim gobaith i Jones y golwr. Yn angu crydd o'r safon ycha gan Ben Maher. Sam Hart. Tu cefn i Josh Green. I lwybr Edmund Clark. Fyna ddau'n disgwyl am y groesiad. Un o una ydi Josh Amis. Ac o'r diwedd mae'r hat-trick yno i'r ymosodwr. I hat-trick gyntaf yn Uwch Gyngrair Cymru. Jones. Mlaen â hi i yr eilydd Cadwaladr. Mae o'n cael ei faglu gan Smith. Mae o'n gweld un cerdyn melyn Kieran Smith. A mae o'n gweld ail gerdyn melyn. A rwan mae Edirwyddon Cefn lawr i 9-1. Mae'r noson yn gweithygu i dîm Jason Starkey. Weaver i Jones. Jones ar bas yn wych i Cadwaladr. Cyfle mae 5. Mae Cadwaladr di gwneud smonach ohoni. A mae to cyntaf nath y golwr i lawr yn gynnar. A Cadwaladr methu chodi drosto. Gwaith gwych gan Weaver, Cadwaladr. Ar ergyd ar draws ag at Amis. Mae'n gol drwy rwyd i hun gan Jacob Wise. 19 munud o'r 90 yn weddill. Derwyddon Cefn dim, y Flint 5. Bradley. Ar draws i Ben Maher. Y Flint yn symud y bel yn sydyn. Mae'n disgyn Amis. Pedwaredd i Amis. Mae'n mynd i bio'r postyn pella.
Wedi cael atrig, ond mae dyle wedi cael o lia. 2 atrig. Nash. Ymlaen tuag at Jones. Jones yn troi. Ar Ergyd yn taro'r postyn. Oedd Jones yn llonydd yn y gol. Maher ar Dig Gornel. Y cloc yn taro 90. Weaver nôl i Maher. Groesiad tuag at y postyn agosa. Mae dod iddi ar Sam Hart sy'n hawliau. A mae'n 6 gol i'r Flint. I buddigoliaeth gorau nhw o'r tymor. Our players, were very good until the final third first half, and then weren't very clinical in the final third. And we spoke about that half time. It's important that we, put that right, and we felt that if we would still create chances, we need to be more clinical and take that. And fortunately, we did that better second half. Yeah, delighted for the win mainly. It's a questionable hat-trick. I think I've been giving it there, but I'm made up for the team. It's good to be back to winning ways. We knew that it was going to be difficult, lots of injuries and suspensions, and that's played a part. But ultimately, we've put our trust into players to go out and perform and deliver. And at the moment, we're not doing that. We know that come the summer, it's going to be a busy period for us. We've tried to change a number of things within the club in terms of philosophy and new principles of play. But the players that we've got, unfortunately, don't sort of fit that mould. So therefore, it's a big job in the summer, but it's one that will get sorted.